Maarii ye la hiinoo baalu ye, aniŋ a la bambaŋ, ka a wurikiti, ka a bambaŋ, a tu a ɲaama. M baadiŋolu, ali la baadiŋ maa le mu, Mister Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. The biggest village in the Gambia. Please search on Google. Ladies and gentlemen, bii n lafita naa la kacaa la, kacaa miŋ ye a loŋ ko a nana siiriŋ, anduŋ n faŋ la bankoo kaŋ. Kiriɲaa meŋ be keriŋ jee, a maŋ moo tunkuŋ baa, foloo foloo n na kacaa be dii la wo fandaa to. So fulanjaŋ, n be audio play la le, audio miŋ ye a loŋ ko saayiŋ a be viral le, saayiŋ teŋ faydu meŋ maŋ a moyi a daŋ baake. N be diyaamu la audio fanaŋ na. N be video fanaŋ na, video miŋ ye a loŋ ko, video ɲiŋ fanaŋ a kaabakuyaata baake, miŋ ye a loŋ ko, fondinkoo APRC la deputy spokesperson, a ye kumakaŋo meŋ fudi, n bi naa ka wo video taa ka a jansa, puru moolu bee n si a lamoyi baake aniŋ hakiloo la. Woto hani kabii niŋ a tara ite mu new member ti in this platform, join me and you do all your effort and you subscribe in this channel. Don't forget to subscribe in this channel. So therefore, m baadiŋolu, ɲiŋ ne mu 12 ti. So foloo, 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 n be just bundandiŋ meŋ maa la le naŋ, n be alihaaloo meŋ kono, meŋ keta ɲiŋ kartee fayoo la alihaaloo ti, saayiŋ teŋ, wo le kiriɲaa be keriŋ bankoo kaŋ. So UDP, i la leader, meŋ keta the lawyer Ousainou Darboe, so kabiriŋ kartee fayoo keta on the 4th, so a naata a yitandi ko kartee fayoo ɲiŋ a maŋ taa niŋ siloo la. So therefore, a be si procedure foloo la le puru ka a je ko appealoo ke ɲaameŋ, kartee fayoo si taa ɲaameŋ, a si sayi kaŋ ɲaameŋ. So therefore, n na taa la moolu, bii maakaŋo meŋ be keriŋ, UDP diŋolu, aniŋ NPP diŋ doolu, aniŋ UDP diŋ doolu faŋ, because a maŋ ke UDP bee ti. So, wolu fanaŋ naata a yitandi ko, anduŋ alifaa ye yaamaroo dii le, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ saayiŋ teŋ, UDP la alifaa ye yaamaroo dii le, ka a yitandi ko moo be tranquille meŋ to, moo be sii la koridaa kono ye kaamu, a ye a loŋ ko kuwolu be kundiŋ a ka taama aniŋ siloo aniŋ luwaa le la. Because anda Gambia mu luwaa bankoo le ti. So therefore, a naata yaamaroo dii baake a la moolu la. Bari hani kabii de, doolu be kono, wolu maŋ yaamaroo moyi, wolu be siloolu kaŋ, i be tiɲaaroo doolu la, keloolu la, i niŋ polisoolu, tiɲaatoolu be tii la, doolu siirata, wolu be lepitaanoo to, doolu baramata, wolu be lepitaanoolu to. You understand ne? So, koleyaa siifaa be keriŋ jee, n bee ɲaa ka tara video to de. Bari nte doolu video meŋ be jee meŋ saŋariŋ baake, bari nte wo naati la naŋ because of naŋ, a maŋ ke YouTube la luwaalu kono, ko video siifaa naati la naŋ because niŋ i ka seŋ ɲoo la baake le. So, a maŋ tere luwaalu kono baake ka terrible video doolu naati naŋ, ka i naati naŋ puru ka a fenke. So, a maŋ ke n na sinkaŋ ti. Bari comme ko alihaaloo meŋ be keriŋ, a maŋ ke alihaali meŋ ka alihaali ɲimmaa ti. So, UDP ko itelu i maŋ boyi, suuɲaaroo keta jee le, i ye kuma jamaa le fo. Yaa, anduŋ, ɲiŋ kartee fayoo, there are so many unions, minnu ye a loŋ ko i naata baake ka ɲiŋ Gambia kartee fayoo ka a witness. So, therefore, wo kartee fayoo meŋ ka a witness, moo jamaa baa mennu bota jee, biriŋ bantala bankoolu kaŋ i naata i ko kartee fayoo ka a tilinta le. Anduŋ, nte fanaŋ silaata comme ko a tilinta le. I Ten Kobo said a tilinta. Muŋ na n ko a tilinta le, because kartee fayita daa wo daa, n daa kontita jee le. Mistake o hani a be ke la a te siyaa la baake, hadamadiŋo maŋ tambi mistake la. So, bari therefore, n maŋ a fo mistake maŋ soto, bari nte ŋa a loŋ ko, kuu kundiŋ a bee tarata aniŋ truth le. Why? Ite la moo be jee, nte la moo be jee, nte la moo be jee. I ye a bee konti ɲaa la, and each and everything before they do it, i ka ali kumandaalu bee ye a confirm. You understand ne? So therefore, ɲiŋ naata i ye busandi wo to, soŋ comme ko i ye i busandi jaŋ ne. Soŋ comme ko i ye i wini jaŋ ne. Ali n kana party jiibee, ali n kana konkureŋ jiibee, ali n kana saama jiibee, ali n kana n na 5 years kono ka ŋa plan, n be muŋ ne ke la, ŋa ɲiŋ kafu ɲoo ma ŋa bankoo taa ŋa a dookuu. N lafita ɲiŋ ne fo la UDP nkoolu ye. I ye a fahaamu de. So ali bee ye ali fundoolu jindi, ali ye soŋ comme ko, ali boyita le, ali ŋa ɲaa kaasi fitinoo la, ali ŋa ɲaa kaasi seyitaanoo la, ali ŋa ɲaa kaasi keloo la. Woto niŋ ali duŋ maŋ soŋ fanaŋ comme ko ali boyita le, still now, luwaa be jee le, luwaa meŋ ye a yitandi comme ko, ali si siŋ fo ali foloo, ali si siŋ fo ali foloo fo ali ye futa. I ye a fahaamu la, kuma la baake kuwolu kono le. Because ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko kuu ɲiki ɲakaariŋ mu. Kuu le meŋ ye a loŋ ko a seneyaata le set. I ye a fahaamu de. Because ɲiŋ na soloŋ na, saayiŋ, ali ŋa counting ke baŋ, because nte kabiriŋ ɲiŋ kuu keta n maŋ funti de, n be n na research mennu le la. Duuma, n be n na kuwolu kata kaŋ duuma, n be a jiibee kaŋ duuma. Beeroolu meŋ bee fayita Adama Barrow ye meŋ soto. Beeroolu meŋ bee fayita Essa Faal ye meŋ soto. Beeroolu meŋ bee fayita Lawyer Darboe ye meŋ soto. Beeroolu meŋ bee fayita Halifa Sallah ye meŋ soto. Aniŋ beeroolu meŋ bee fayita niŋ fula, doo fanaŋ ye meŋ soto. Nte ŋa a bee multiply le. Ŋa a bee jiibee exactly. So there is no kalabante in this case. Ali la hakkoo boyindi n ye. Ŋa a loŋ ne ko doolu be n neŋ na le nak. I know. You understand ne? But hani i ye n neŋ, a be kuu le la, n na keebaa ye yaamaroo laa. A ko n ye ko, Ten Kobo, n ko a ye naam. A ko n ye ko niŋ moolu be i neŋ na, a ko n ye kana worry wo la. Moolu bula i ye i neni, bari ite kana moolu ye ali n neni. N na ɲiŋ jonte diyaa la doolu ye de. Bari ali ali fundoolu jindi. Ali kana soŋ wo la, ali niyolu ye bo, all in the name of politikoo, all in the name of mansayaa ɲiniŋo, all in the name of ɲaadii loŋ. Niŋ wo maa i naata sii, niŋ a maŋ ne faale baake, i naa a fo ko kaari ye n disappoint le. Wo sonkoo buka baŋ fo janniŋ sanji 5. A diyaa meseŋo buka baŋ fo janniŋ sanji 5 naa la. So therefore, ali ŋa n fundoolu jindi, saayiŋ ŋa ɲaatiliŋ banku dookuwo kono. Ali ye a kara baake sanji 5, ali be keloo la. Saayiŋ, kunfaa futata. Winoo keta ɲaadii le, m bi naa futa ɲaato, muŋ ne ye a tinna winoo ɲiŋ saŋarata teŋ. M bi naa jee fanaŋ fo la ali ye le. Au vivant, before ŋa futa wo to foloo, ŋa taa video jiibee foloo. Sorry, audio lamoyi, audio miŋ fondinkewo ye a parendi baake. A ko Gambia diŋolu bee si bo, because wo luŋ Gambia, i lafita a je la Gambia ke seebuutoo ti. So therefore, muŋ na nte la loo siŋ audio to, bari ali ŋa audio hani lamoyi foloo. After ŋa naa saayiŋ teŋ, please. M baa UDP Kankiliŋ Kafoo, ŋa moo bee kontoŋ loota moo bee la bundaa to la, m be a fo la ali bee, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yoo, Sona, ŋa i la kumoolu moyi, kalimoolu beteyaata baake, a laakuuta. Anyway, kuu kiliŋ ne be jee, n si meŋ fo noo ka a yitandi kafoo moolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, bii mu public holiday le ti, but saama niŋ m bota courthouse by 1 o'clock, kuma maŋ moyi, meŋ ye moolu jusoo landi, n si n fo ali ye daalu musoolu meŋ wo meŋ niŋ i te funti noo la i ye tu suwo kono. Woto Gambia ɲanta mala la le, ŋa n faŋ soto. Niŋ wo maŋ ke, n te bo la ɲiŋ kono. Gambia ɲanta mala la le, ŋa n faŋ soto. Ɲiŋ ne keta Rwanda fo bii Rwanda le developta Africa bankoo bee ti. Bari muŋ ne keta fo i ye funti le, ŋa wakiili, ŋa funti, ŋa n faŋ soto noo. Haa. Meŋ keta a maŋ ɲaŋ na ke la, karitewo meŋ fayita wo maŋ konti, meŋ maŋ fayi wo le kontita. Anduŋ n te sii noo la wo kaŋ, n te sabari noo la wo kaŋ, n te muɲa noo la wo kaŋ. Ala maŋ wo ke, ntolu faŋolu le ye wo ke. M be a fo la fondinkewo bee ko, saama somandaa, moo bee taa Pipeline. Niŋ m bota courthouse by 12 o'clock, moo kuma moyi meŋ ye n ɲaafaa, moo si feŋ wo feŋ ke noo i ye a ke. Niŋ meŋ si esansoo ke noo bomoo ti, i ye a ke bomoo ti. Bomoo ye joloŋ Gambia kono, bammu luntaŋo bee si a tu Gambia diŋolu la ŋa ɲoo juufara, tooɲaa ye sabati. Wo dammaa le be jee. Meŋ keta Rwanda, wo mu domandiŋo le ti. Gambia taa ɲanta tambi la wo la le triple, ŋa Rwanda taa triple, ŋa n faŋ soto. Niŋ wo maŋ ke, n te n faŋ soto la. Sajo Jaaju, neeneeri kuu te ɲiŋ jooyiŋ to de. Moro Siise, ali kana moo ɲaaɲiniŋ wo la. Moo niŋ moo kana a fo faŋ, karitewo meŋ fayita a maŋ konti. Meŋ kontita wo maŋ fayi. Meŋ fayita lafita wo le konti tiliŋo niŋ siloo la. Anduŋ niŋ wo maŋ ke, Gambia ɲanta mala la le. Ite ye a ke wo, moolu be a ke la le. Ite maŋ taa wo, moolu bi taa le. So niŋ meŋ te taa noo, i ye sii i la buŋ kono. But moo kana a fo moo ye ko kana ɲiŋ ke. Nte wo tunkuŋo to saayiŋ, n tambita wo la le saayiŋ. N te opposition to de. N te n kuwo bula la jee de. O kuu fula, mansakundaa fula le be soto la jaŋ. Lawyer Darboe niŋ a la mansakundaa, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa. Bari fo duniyaa ye laa duniyaa kaŋ, ntolu te n danku la Adama Barrow ma koteke. Woto m be a je la le ko a ye Gambia bee faa. A ye saayaa meŋ landi kenoo to, wo saayaa, saayaa ali m bee ŋa a sika ŋa a ke m buloo kono, m bee ŋa a taa. Niŋ meŋ faata, i siyo le banta. Moo buka faa meŋ siyo maŋ baŋ. Feŋ wo feŋ faata doroŋ a siyo le banta. Ali m bee ŋa wakiili wo la silaŋ. Gambia ŋa esansoo saŋ biriŋ kuŋ fo kuŋ. Niŋ ite maŋ a ke noo bidoŋ kono, i maŋ a ke noo jitaraŋ kono, i maŋ a ke noo baruloo kono, i maŋ a ke noo 20 litre kono, i si sii i la buŋ kono. Niŋ ite ye a loŋ ko i te funti noo la, i ye sii i la buŋ kono. But m be a je la le ko fo ŋa n faŋ soto, o Gambia bee ke seebuutoo ti. A ye banku buutu kenseŋo mara. A ye saayaa meŋ landi, ali m bee ŋa a cika, m bee ŋa a taa. Haa, a soojari te wo, a militeeri te wo, a police te wo, a feŋ wo feŋ ne mu, ɲiŋ duniyaa sankutoo koto, niŋ a noo saŋo niŋ bankoo ye naki ɲoo la, meŋ siyo banta wo dammaa le ka faa. N te n kuwo tu la teŋ de. N ka saama le batu ŋa bo courthouse. Haa, niŋ courthouse ye kuma fo meŋ maŋ ntolu fee bo, Gambia le be mala la. Rwanda taa wo mu domandiŋo le ti, n ka meŋ fo i ye, ŋa wo informationolu soto saayiŋ saayiŋ teŋ. Ŋa wo informationolu soto saayiŋ saayiŋ teŋ. Saama niŋ kuma koyoo maŋ fo jee, Gambia ye mala. Biriŋ kuŋ fo kuŋ. Anduŋ ŋa n kanna fayi militanoo bee ma le biriŋ Kartong fo Koina. Biriŋ Bolibana fo Barra, ŋa n kanna fayi militanoo bee ma le saayiŋ teŋ. Moo si feŋ wo feŋ ke noo bomoo ti, i ye a dadaa. Niŋ experience te i bulu, i ye moolu kumandi, m be experience o dii la i la le, i be i fansuŋ bomoo dadaa la ɲaamiŋ, a ye tara i la poosoo kono, a ye tara i la buŋ kono, a ye tara i la motoo kono. Haa, musulahaa te jee silaŋ, ŋa n kuwo dii wo la le, laakira le, moo taa nte wo to de. Haa, niŋ meŋ faata doroŋ, wo faata. Ala baraka. Hakkilimaa bee ɲiŋ audio moyi le. So jaŋ, ali kana parti jiibee, saayiŋ ali ŋa bankoo jiibee. Jaŋ, n kana parti jiibee, ali ŋa bankoo jiibee. Ite meŋ be ɲiŋ lamoyi kaŋ, ite mu UDP 100% ti. Ite fanaŋ meŋ be a lamaŋ ka, ite mu UDP 100% ti. Saayiŋ, ali UDP fayi baŋ, ali NDP fayi baŋ, ali bankoo jiibee. Janniŋ UDP naa, ali be siiriŋ, ali be jii kandiŋ, ali be baadiŋyaa niŋ kunkuraalu be ɲoo kono. Janniŋ NPP fanaŋ naa, the same thing. Woto saayiŋ ka Gambia turubu walla ka bumoo fayi, luntaŋo le sayi, duurul fanaŋ naa ka ɲoo lappi ko daboo. Ka ɲoo lappi wo is normal. But bankoo ka a ke siibuu ti walla ka bumoo dii bula, ke ali sabari. Fo niŋ n jarita ɲiŋ bee la le baŋ? Ɲiŋ maŋ jari ɲiŋ bee la. Gambiyanolu, understand ne. I be boŋo meŋ dendiŋ i faŋ bala. Niŋ i ye faaroo ke bii, tuma doo ite faŋo la moo si staroo kono le, doo fanaŋ moo doo staroo kono le. Anduŋ ŋa a loŋ ɲiŋ ka ɲiŋ meŋ fo teŋ. N maŋ doolu fo de, bari nte kawuye siifaalu niŋ ɲoolu, n be funta le ŋa a support. Ali ŋa sabari. Billahi wallahi, wo mu niŋ n be tuluŋ kaŋ, keloo maŋ ke ɲaa la. Ali maŋ taama, ali maŋ futa laa to daameŋ to ko keloo keta jee. Gambia mu miliyoŋ 2 dammaa, anduŋ keloo keta bankoolu meŋ to, wolu semboo warata baake, wolu la dead body, wo le faŋ warata Gambia faŋo ti. Fureelu meŋ faata bankoo doolu kaŋ, keloo meŋ keta jee, wolu la fureelu faŋ, wo le faŋ warata Gambia ti. Ali sabari. Ali sabari, ɲiŋ kuma siifaalu moo maŋ diyaa. Ɲiŋ video saayiŋ a be viral le, Dawuda niŋ i tara jee to, moolu be a send kaŋ ɲoo ye, ali ali hakkiloo tu. A be naa funtoo faŋ kula damoo ma, hani meŋ maŋ kendeyaa la, taa, kana funti de, because i ko bii, teŋ niŋ teŋ, teŋ niŋ teŋ. Bomoolu le fita naŋ, karasinoolu, esansoolu, dieseloolu. I ye a je, so please, ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko ali haloo bi naa. Dukuriŋ ŋa ali daani. Understand? Anduŋ ŋa a loŋ ne ko Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo ali ye le. Comme ko ali si, because Ousainou mu lawyer le ti, anduŋ a be luwaa le taa, a be taa kaŋ aniŋ luwaa le fanaŋ na. Woto, niŋ ali maŋ lafi ka Ousainou affect, walla ali maŋ lafi ka ali faŋ affect, ali si ali kuwo bee tu Ousainou bulu silaŋ baŋ. Niŋ appealoo dunta, a be a fo la, niŋ a maŋ duŋ fanaŋ, i be a fo la le le. Bari so niŋ appealoo maŋ duŋ saayiŋ, ali be Gambia boŋ la le. I ye a moyi, ite si kana baŋ? Ite kana la, i baa te kana la, i faa te kana la. Yes. Ite meŋ ka ɲiŋ kuwo sponsor teŋ, ite kana la. Anduŋ poliisoolu fanaŋ, tooɲaa tooɲaa de, i be i la dookuwo la, because i te a je la ko ali be tiɲaaroo ke kaŋ. I ye ali bula teŋ wo ɲaama. Bari comme ko i fanaŋ kana la tambi doroŋ, i ye a loŋ ko i be taa ɲaameŋ na. You understand? Because they have to protest nicely, they have to guide you guys nicely, moo kana tiɲaari ke. Bari niŋ ali be taa kaŋ up to extent, fo i fanaŋ ye kuwo doolu taa, i ye i faŋ sansaŋ a la. I la taa luwaa daa bula dulaa doo ka tear gasoolu busa jee, wolu be feŋ ke la haŋ, you know. I ye a je, tear gasoo labanta le. Bari i meeta diyaamu kaŋ ne. Anduŋ hani muŋ kuu le keta saayiŋ teŋ, I'm sorry to say this word. A be koleyaa la bii, ɲiŋ victory meŋ diita Adama Barrow la, puru ka a buusi a bulu, ka a dii Lawyer Darboe la. Anduŋ hani a tara fanaŋ sayinkanta koteke, ɲiŋ ye buutee meŋ ke n na koteke, a be a buutee la koteke de. Because muŋ ne mu, ali maŋ a loŋ what is going on in Budel. But doolu fanaŋ, they know that what is going on in Budel. UDP mu party kiliŋ ne ti. Adama Barrow party kontoŋ naata a kaŋ, and plus NPP mu party 10 ne ti. Ɲinnu bee ɲiŋ na dimbayaa le naata a kaŋ. So a loŋ ka a fo ko hani a tara i repeat again, they will beat you again. Because muŋ ne mu, systemoo le bori kaŋ. Ali ɲanta ka jaŋ ne fahaamu. A be ko just like Gambia versus UDP. UDP mu kiliŋ ne ti, saayiŋ Gambia mu bankoo le ti. Ali ɲanta ka jaŋ ne fahaamu. You understand ne? So, kumoo fanaŋ, ŋa ɲiŋ kumoo fanaŋ kumundi le la, ali be wo fanaŋ video je la ɲaato, why I say this word. Ovi, ŋa taa last video la. APRC la deputy spokesperson, a ko i maŋ lafi Barrow la, a ko i be ɲiŋ ke kaŋ ne puru ka UDP kele. Fo ali ye wo kalamuta? Deputy? I la deputy spokesperson. Jumaa? Dudu Jah. Well, still, n si, I have the audio, meŋ ye a loŋ ko n si a play noo jee. All right? I can play the audio for you, i ye a lamoyi. That I access this audio from someone, meŋ ye a loŋ ko, n te a too fo la. But a ye a fo le very clearly. Okay. Ko itolu maŋ lafi Barrow la. I ye a loŋ ne ko Barrow te a ke noo la de. Bari i be ɲiŋ ke kaŋ ne puru ka UDP kele. That means atolu be coalition ke kaŋ aniŋ moolu la meŋ ye a loŋ ko it seems i maŋ lafi a la. Ŋa a lamoyi. Candidate te win noo la jaŋ. I ye a loŋ alitolu maŋ a loŋ meŋ be keeriŋ. Ala ye a fo i ye, a safee ye a landi. Nte n be interparty kono. Niŋ party jamaa be kacaa kaŋ ne, i bee be taa la Barrow yaa. I maŋ lafi UDP ye, UDP mansakundaa ye loo jaŋ. Nte le ye a fo i ye, a safee. Wo maŋ ke ite kumandi ye a fo n ye ko ŋa faniyaa le fo i ye. A safee ye a landi. Bii, nte ŋa meeting doo le soto niŋ party doo ye. I ko ŋa beŋ ŋa kuwolu ɲiŋ kacaa. M maŋ lafi ka party toolu fo. Bari i bee ye meŋ fo, i ko i maŋ lafi UDP mansakundaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be jari la le i bee ye kafu Barrow kaŋ puru UDP kana mansayaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ ke moolu lafita Barrow la le, moolu be UDP le kele kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Ko jamaa maŋ wo le fahaamu. Bari wolu ko i maŋ lafi Barrow la ɲaa wo ɲaa, ate le fisiyaata UDP mansakundaa. I ye a moyi. Ŋa a moyi. Sena. So mun ne be i la reaction? election ti ɲiŋ to. Ali niŋ moolu le be coalition ke kaŋ, minnu ye a loŋ ko, i ko i maŋ lafi ali la. I maŋ lafi jumaa ɲoolu la. But ŋa miŋ understand jaŋ, i la ɲiŋ feŋko to, a ko, i naata laa NPP le kaŋ puru UDP kana mansayaa. A ko i maŋ lafi président, a maŋ ke ko i lafita président la. I maŋ wo moyi. I can still play noo i ye koteŋ. No, no, I know that. I can play. No, i ye wo moyi. No, n maŋ wo moyi. Ŋa miŋ moyi wo le mu. Okay, I can play, no problem. I have the, okay, all right. N maŋ jee la moyi. Yes, yes, no problem. I can still play it for you. I think the video is here. Yes. So, a la moyi ko. Independent candidate te win noo la jaŋ. I ye a loŋ, alitolu be a loŋ meŋ be keeriŋ. Nte le ye a fo i ye, a safee ye a landi. Nte n be interparty kono. Niŋ parti jamaa be kacaa kaŋ ne, i bee be taa la Barrow yaa. I maŋ lafi UDP ye, UDP mansakundaa ye loo jaŋ. Nte le ye a fo i ye, a safee. Wo maŋ ke i se n kumandi, i ye a fo n ye ko ŋa faniyaa le fo i ye. A safee ye a landi. Bii, nte ŋa meeting doo le soto niŋ parti doo ye. I ko ŋa beŋ ŋa kuwolu ɲiŋ kacaa. N maŋ lafi ka parti toolu fo. Bari i bee ye meŋ fo, i ko i maŋ lafi UDP mansakundaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. A be jari le i bee ye kafu Barrow kaŋ puru UDP kana mansayaa soto ɲiŋ bankoo kaŋ. A maŋ ke moolu lafita Barrow la le. Moolu be UDP le kele kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo jamaa maŋ wo le faham. Kumoo be kumpa dulaa mu jaŋ ne silaŋ. I ye a je, a ko parti jamaa i be tukutukuwo la duuma puru bee naa i laa Barrow kaŋ, puru UDP mansakundaa kana soto ɲaameŋ. Bari itelu ye a loŋ ne ko Adama te a ke noo la, a te a samba noo la, a te a ke noo la. They know. Bari i be kafu kaŋ a kaŋ ne, a maŋ ke because of love of Adama, wala the love of country, but i be kafu kaŋ a ma doroŋ puru ka parti kiliŋ kele, wo kana ɲaatonkayaa soto ɲaameŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ baadiŋolu, n maŋ ntelu hakkilintaŋolu fo. Bari atelu hakkilimaalu, kabiriŋ ɲiŋ ye kumoo bii, a ye meŋ tu kooma, ali bee ye a loŋ ne. Ite si taa karitewo fayi, kabiriŋ duniyaa baa ye a wuluu, a ye a bula bii la. Nte nene maŋ karite fayilaa je meŋ ka maa teŋ. So ite maŋ karitewo fayi bankoo la intérêt la. Ite ye karitewo fayi la comme ko doroŋ puru ɲiŋ doo kana, ɲiŋ parti doo kana tambi ɲaa ka ɲaatonkayaa soto ɲaameŋ. Gambia waati jumaa le bo la ɲiŋ koleyaa kono? Wo so that mean, ite maŋ karitewo fayi, ite be karitewo fayi kaŋ système la, bari ite maŋ tara fayi kaŋ bankoo la. Ɲiŋ mu banku diŋ kendoolu ti baŋ? Anduŋ Gambiyanoolu ka bula kosi ɲiŋ le teŋ de. Ali ka bula kosi ɲiŋ le, ɲiŋ kuma taa si bula kosi ye. Walakin ali telu niŋ koleyaa doroŋ. Ali niŋ bataa doroŋ. Wallahi, niŋ bataa. Ɲiŋ te bo la ali kaŋ. Because muŋ ne, ali buka taa londoo miŋ Ala Taala ye a dii ali la, ali buka bori wo la. Ali ka wo fili kooma le, ali ka tara bori la ali faŋ ye. Walakin ali niŋ bataa doroŋ. Ali niŋ bataa doroŋ. Yes. Anduŋ a ka tara buloo kosoloolu melu ye, wolu jamaa feŋ baa bee be jee, they are enjoying. Melu ka tara i ka a fo ali ye ko ali tonteŋ, ali naa jaŋ, ali tonteŋ, ali naa jaŋ, ali tonteŋ, ali naa jaŋ. Those guys, they are enjoying. All these parties, parties, parties meŋ taata so atelu laata Adama Barrow kaŋ. Bari ali maŋ laa Adama Barrow kaŋ komi ko Adama be dookuwolu la, Adama is this. Anduŋ n ye a jiibee fanaŋ parti jamaa be jee, wolu loota le Adama against jaŋ. Ŋa ali la kumoolu bee moyi le de. Atelu ye Adama against jaŋ, Adama maŋ tara kuu la, Adama doolu ka a fo 90 days, doolu ye kuma jamaa fo le ye fayi janteŋ, ka Adama oppose, ka kumoo bee fo Adama ye. Bari bii, kabiriŋ i ye a loŋ komi ko feere te jee doroŋ, sila te jee doroŋ, bari wolu le foloo borita taata i ɲankunta Adama Barrow la. Are you sure what you are saying? So that means atelu bee lafita puru ka bankoo mara. So you guys are for 115. Not even for 110. For 115. You understand? Ite ka loo moolu ye jaŋ, doolu fee ka kumboo. Haa, nte Gambia ke teŋ, Gambia diŋolu le ye n suulaa. Adama Barrow maŋ tara feŋ ke la. Fo a ka moolu kumandi toolu la. Kumoo siifaa jamaa bee. Saayiŋ kabiriŋ ite a loŋ ko there is no way for you. Ite borita i taata kafu Adama Barrow ma koteke. Ali bo moolu deceive la. Ali bo moolu deceive la. I ye a loŋ ɲiŋ bee be keeriŋ bankuŋ kaŋ. Bankoo diŋolu jamaa be jee, londoolu maŋ wara baake. Karaŋo la fandaa la londoolu maŋ wara baake. Wonto niŋ londoo warata baake, ali ka kuma siifaa loolu foloo bankuŋ kaŋ. Din, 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 wolu be ali break la, a fo, my brother, shut up. I'm telling you. But why? Because ali ka a je le komi ko, atelu taamata le, ali karanta le, ali funtita le, ali fahamta le. Ali kana ka tuluŋ moolu la londoo la, ka tuluŋ moolu la intelligence la. You are playing with my intelligence. Ɲiŋ mu kayira ti baŋ? Anduŋ a ka kumoo meŋ pati jaŋ. Haa, nte te a fo noo la komi ko kumoo ɲiŋ a ɲiŋ ne mu a la dayiloo ti daal, a be koleyaa la m bulu le. You understand? Ko bari ko just UDP mansakundaa kana soto jaŋ. Understand? Bari kumalaa niŋ a ye a ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ye wo fo ɲaato a be jee, i se naa n daa le, bari a maŋ a ɲininkaa jee la. Bari saayiŋ nte be n na miiroo le la, n maŋ a fo n be a noo la boo le kaŋ de, wo mu nte la miiroo ti. Jamaa fembaa bee ka a je comme ko UDP mu Mandinka parti le ti. Niŋ UDP siita, i bi naa la revenge le la. Number one, I ask myself, foloo foloo, UDP bi naa muŋ revenge la? I ye muŋ ne ke, walla ali ye muŋ ne ke i la? Kiliŋ. Fula, Mandinka parti lemu. Nte maŋ soŋ wo joo la. Kaatu ite meŋ faŋo be lamoyiroo la, walla ite meŋ faŋo be ɲiŋ fo kaŋ, ite ye a loŋ ne ko Suruwaalu be UDP le. Ite ye a loŋ ne ko Joolaalu be UDP le. Ite ye a loŋ ne ko Sarakuloolu be UDP le. Ite ye a loŋ ne ko Mandinkoolu be UDP le. Bari Mandinkoolu la siyaa jee, wo maŋ ŋana ke la ite fanaŋ ye tana ti. Maŋ ŋana ke la tana ti. Ali bii a karaŋ na grade 4 fo grade 3 lemu baŋ? Haa. So niŋ i ye a jiibee, kuwolu be laariŋ ɲaameŋ, baa kuu doolu bi jee m maŋ ɲaŋ na ka ɲoo saba wo la. Mandinkoolu la siyaa UDP, wo maŋ ɲaŋ na ke la ite koleyaa kuu ti, walla a maŋ ɲaŋ na ke la ite miira kuu doo ti. You understand? Ɲiŋ na bankoo faŋ kaŋ, Mandinkoolu le siyaata bankoo faŋ kaŋ. Bari ŋa a fo Mandinkoolu la siyaa bee, ŋa a fo ite mansa gaɲandi noo la. Joolaalu niŋ i la siyaa bee, ite mansa gaɲandi noo la. Suruwaalu niŋ i la siyaa bee, Fuloolu niŋ i la siyaa bee, ite mansa gaɲandi noo la, woto fo ali ye collaborate. Bari ali be ɲiŋ sii kuu miŋ na naŋ kaŋ, ŋa ɲiŋ fo ali ye, ŋa ɲiŋ fo ali ye, ŋa ɲiŋ fo ali ye. Niŋ i ye a fo ali si buloo kosi, niŋ i ye a fo ali si i doŋ, niŋ i ye a fo. Ɲinnu mennu ka tara ɲiŋ sii kuwo taa ka i baa diyaamundi kaŋ, a keta parti wo parti ti. Within UDP kundaa lemu baŋ, fo Adama Barrow kundaa lemu baŋ, fo Adama Barrow tana kundaa lemu baŋ. Niŋ ali maŋ ɲiŋ kuwo stop. Ɲiŋ meŋ ka a fo audio la fo Rwanda lemu baŋ fo kuntolo. Janniŋ wolu ye collaborate, tooɲaa fitina baa keta jee de. Hadamadiŋo meŋ dambaŋ dambaŋ dee bulu, hani sindindoolu ye miiroo la, i buka suutoo, i buka a sii noo. Regret, a ye dulaa bee tiɲaa, a ye dulaa bee duŋ ɲoo kono. Hani sini i buka lafi faŋ ka i remember la. They don't want to remember their past things. Still, ate ka lafi ka i muru wolu la because of they can't have peace. Don't try. Don't try. I beg your pardon. Ali kana hani try le faŋ. Wa si wo ŋoto hani sini be regret loo ko la. Wolu be regret la kuu meŋ na. Tooɲaa kambiŋo be jee nak. Kambiŋo be keriŋ ɲaaɲaa, bari niŋ i ye i miira, doolu be jee wolu, they are widows. Doolu be jee they lost their parents. Doolu be jee they lost their families. Doolu be jee they lost their naafuloolu. They lost their different, different things. Wolu still, doolu be jee they are poorest. Doolu be jee they are very rich people before, but now look at them. Keloo maŋ betee. Wolu be regretting what they, maanaam bi jee fa ɲaa fa. And sometimes, you know, I'm bored, man. You can't understand. Ali ka lafi le ka i muru wo dulaa siifaa le. Anduŋ niŋ ali maŋ ɲiŋ siifaa fansoo bo la, niŋ ali maŋ ɲiŋ kuu siifaalu taa ka i stop. Ɲiŋ Mandinka diŋolu mennu ka loo ɲiŋ platform kaŋ faari waati, aniŋ meŋ ka tara fo waati wo waati. Ali be ɲiŋ fo kaŋ be buloo kosi la le, i keta Daawuda diŋ ti. Billaahi wallaahi tallaahi, niŋ a duuta wolu, niŋ a duuta ali be a fo la ko Ten Kobo ye ɲiŋ fo ɲaŋ. Niŋ ɲiŋ ko Ala maŋ tanka la, Ala maŋ tanka la. Bari niŋ a hakunta jaŋ, billaahi wallaahi tallaahi, niŋ i maŋ ali jamfa, Fuloolu niŋ i maŋ ali jamfa, Suruwaalu niŋ i maŋ ali jamfa, Joolaalu niŋ i maŋ ali jamfa, i be ali jamfa la jaŋ, i muru la pat, i muru where they come from. A be diŋ Ala niŋ kiilaa teema. Ŋa a fo ali ye mansa doo kono jaŋ, Mandinkoolu ko, niŋ i ko ɲoo jawu faa, i taata i buru, i taata loo la boobetoo kunna, doro jawo mu. Ŋa ɲoo jawo faa, ŋa ɲoo jawo faa, ite nte jawo faa, ŋa i jawo faa. I taata i bori, i taata loo doo kunna, a loŋ ka a fo doro jawo mu wo ti. Ali sabari. I be, because i taata a je la comme ko haa, atelu niŋ ɲiŋ siyo kaalu be ɲoo la, be ɲoo la, be ɲoo la. Ate duŋ fanaŋ, ate meŋ ka ɲiŋ fo Mandinka diŋo le mu a ti, niŋ a meeta, niŋ a maŋ ali fili jee. Because ate tara kafu la Fuloolu ma, walla kafu la sii doolu ma, ko haa, ko m be ɲiŋ doolu le kele kaŋ. Because saayiŋ ko moolu ye a diyaamu, a diyaamu, ali maŋ soŋ na kumoo moyi la. So niŋ a meeta, niŋ a maŋ ali jamfa, niŋ a maŋ ali jamfa feɲoo, ali be a fo Ten Kobo ye ɲiŋ fo ɲaŋ. Woto niŋ a be loo kaŋ, ali ali siŋo laa a kaŋ. Adama Barrow ɲanta ka a siŋo loo ɲiŋ kaŋ ne, a ye bo kuyaa aniŋ diyaa, bankoo moolu ye ke kiliŋ ti, m bee ŋa ɲaatiliŋ ŋa dookuwo ke, ŋa mansakundaa bula i ye free, i la dookuwo ke, i be a je la bankoo fanaŋ si live large. Atelu mennu winita, Angale ko, too much of everything is good for nothing. If you celebrate, you have all the right to celebrate your victory. But too much of everything is good for nothing. Ali la celebrate fanaŋ kanta, ali a kaɲanta. But same thing, keloo, comme Mandinka kan, jee to ɗum, samaa teeta, sorontoo kaata tee la. Wo le mu ɲiŋ case ti. Kartoo fayita silaŋ, i ye a fenke. I ye announcement o dii, a kaari le winta. Fine, wo kaari winta silaŋ, a maŋ baŋ de. Saayiŋ kuloolu fanaŋ bi jee le, meŋ ye a loŋ ko n na state o to, ŋa ɲoo haraaji jee fanaŋ koteke. Wo fanaŋ bee mu keloo ti, niŋ i tara fo i winta silaŋ. I ye a loŋ, i ye i la happiness hisandi. Fine, ali benta, ali ye ali la party ke, ali ye ali la kuwo ke, ali ye a kaaɲanta. Fansi a maŋ kaaɲaŋ. Samateh la soronto ka ate la maŋ koyi de. Samateh la soronto ka ate la maŋ koyi de. Ali ye a kaaɲanta de. Yes. Because ali ɲanta a loŋ ko ali ye mennu buutee, wolu niyo be kuyaariŋ ne. Woto ɲiŋ ye a celebrate, ali taa doroŋ ali ye shake hand together. Football ali juubee, bari i ka ɲoo buutee footballoo kono. Kopoo faŋo de. I kana ke doroŋ ko de ka wura. A ka dii ne fo ka dii ka wura. A niyo kuyaariŋ, i ye ɲoo hug. I ka naa celebrate ko de, pe, pe, pe. Celebrate baka domandiŋ doroŋ. Niŋ i ye a celebrate domandiŋ doroŋ, fati ite i be miriŋ ɲoo la, i ye denikoolu dii ɲoo la, you know, look at this. Moo moo ko banku kiliŋ faŋ, soko i member banku kiliŋ. Ali sabari. A maŋ jere wo bee la. UDP, n ye a je i ye ali buutee UDP. A loŋ ka a fo ko, ŋa meŋ fo ali ye Gambia versus UDP le mu. Ɲiŋ party i ye a moyi ɲiŋ daa ɲaameŋ. Wo le a ke ɲiŋ moolu bee kafu la ɲoo ma puru i maŋ lafi UDP mansakundaa le ti. Anduŋ hani ali ye appealoo ke, hani saayiŋ still now, ɲiŋ laɲiŋ bee be a ɲaama hani kabi. I be ali buutee la de. Because i ko i maŋ lafi atelu la mansakundaa le sii. Anduŋ i ye a loŋ ko Adama Barrow te a noo la, a naata ke noo la. Adama Barrow te mansayaa ke noo la, a naata ke noo la, tout ça fas. Bari itelu, wo beeta, wo ye sii system fo jee, wo le ye ficaa UDP ye naa sii. I ye a loŋ ɲinnu fanaŋ fanjawu doolu ti. Ɲinnu maŋ ke bankudiŋ kende ti. Ate meŋ fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ ka a fo bumoo, ɲiŋ fanaŋ maŋ ke bankudiŋ kende ti. Ɲiŋ niŋ ɲiŋ. Tous. Tous. So, ɲiŋ ne mu n na kumoo ti, n si meŋ soto, n si meŋ fo ali ye, ali abaraka baake, ɲiŋ na kumoo, ŋa a loŋ ko ali be n na, ali be a fo la kendeke, bari ŋa ɲiŋ ne soto n si meŋ fo ali ye noo. Anduŋ ɲiŋ maŋ ɲiŋ fo ali ye, a be n toora la le. Ɲiŋ meŋ naata ka kuma diimaa fo ali ye, a be ali nene kaŋ ne. You understand? So, anduŋ, moo jamaa le banta jaŋ, action maŋ taa jee. Solo Sandeng ɲolu juubee baŋ, wolu le, Solo Sandeng hani saayiŋ, a maŋ peace soto noo, maanaam m be a fo ɲaadii le, a maŋ feŋko soto noo hani saayiŋ still now. A maŋ justice soto noo, Solo Sandeng still. You understand? I ye a ɲaa kasoo la hani saayiŋ kabi, kuu maŋ bo noo jee, Solo Sandeng maŋ justice soto noo. Fo ɲiŋ maŋ ke ali ye kabandoo ti baŋ, moolu bata naŋ meŋ ye a loŋ ko ka naa basee, Adama Barrow nooma nation to, wolu faata siloo kaŋ, doolu kuŋolu teeta, doolu faata naa saŋara. 1 minute silence, i ye wo dii wolu la. Fo ɲiŋ bee maŋ ke ali ye kabandoo ti baŋ. Woto ali sii, ali ye a kaaɲanta teŋ. Niŋ ali ye i miira, ali ye a kaaɲanta domandiŋ. So it's okay. Let's think about our future. Hani a tara kata ɲaaɲandiŋ. Adama Barrow te maanu sanne ite ye, Lawyer Darboe te maanu sanne ite ye. The same thing. Woto, think about your future. Think about your life. Bankoo niŋ a koleyaata, ali bee si a kono. Niŋ a diyaata, ali bee si a kono. Majority ko Adama Barrow, i ye ate le je system o to meŋ ye a loŋ ko i ye a like le. I lafita comme ko Bambi be taa kaŋ ɲaameŋ. I lafita system o ɲiŋ ye continue. Woto ali bee tenta wo la, niŋ a diyaata ali bee duŋ a kono, niŋ a koleyaata ali bee duŋ a kono. Baawo itelu le ye a choose fayi, i ko a be taa kaŋ kuŋ kele. So woto kana ke ali tana ti. Baawo i te a fo la ko NPP maanoo saŋ 2 dalasi la, APRC be a saŋ la 3 dalasi la. No, kuma te. Fo te. So, ali ŋa fitinoo bula, fitinoo maŋ jari kuu la, duka de ŋa ali daani, daani doroŋ. So, wo le mu n na kumoo ti, niŋ a dunta meŋ na si a ko boyindi n ye baake. Bari Solo Sandeng ɲanta ke la ali kabandoo ti. Solo Sandeng ɲanta ke la ali kabandoo ti. Wolu loota bankuŋ jaŋ ne. Anduŋ wo tumoo Solo Sandeng niŋ Adama Barrow ɲolu le be team kiliŋ. Those guys, they are fighting for UDP. Bari bii fo i ko moyi bii baŋ. Adama kata tili full month a buka i miira Solo Sandeng na. Anduŋ ali be faŋ faa kaŋ Adama Barrow niŋ Ousainou Darboe meŋ na. Ousainou Darboe fanaŋ kata for 1 month a maŋ i miira Solo Sandeng na. Woto ali sabari. Solo Sandeng niŋ a la wo makaamoo bee, niŋ a la wo kuwo bee, wo banta jaŋ ne hani kabi fo i ka kuma le moo ye a koota. Fo ɲiŋ maŋ ke ali ye kabandoo ti baŋ. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I ko mun cry. Saraka, whatever. I niyo jii, i lafita ka mun ne fo? I learned to say subscribe. Okay, thank you. I kula yere jii suma min foloo.